I awo, Cadochi Kock ku deporte. E merikano Chuck Blazer, eks sekretario general di Concacaf i eks direktiva diario di FIFA, ta e testigo prinsipal den e kaso di fraude i soborno ku FBI a detené vários miembro di FIFA. Chuck Blazer na binti diestres a baha komo miembro di FIFA i e investigashonnan rònt di su persona a tuma lugar i Blazer a aseptá su kulpalidat kulpabilidat pa risibí ku el a risibí plaka pa soborno. Tambe, e dos yiunan di Jack Warner ya a aseptá nan kulpalidat i ta testigunan klave den e kaso grandi aki di FIFA. I despues di basta dia di preparashon ayera a kuminsá e di diesun edishon di Fun Run Walk di kuater dia organisá pa Aruba Bank. E promer dia di e Fun Run Walk a sali for di Aruba Bank su drive-thru na Paradera. Por bisa cu tur e 2500 personanan cu a inscribi a yega pa e promer dia di e evento. Mi ta sumamente entusiasma tambe di mes e tabata hopi anticipa, dus mi ta contento cu e start y mi ta spera tur hende por disfruta di e dia uno y di tur cuater dia tambe. Di parti Aruba Bank man hopi empleado ta participa den e cuater dia di Fun Run Walk? Si, ta korekto. Nos tin un kantidat di un tiki mas ku 150 empleado ku a registrá. E aña aki ta un kantidat grandi di kolega. Nos ta haya esei hopi great tambe. Tambe nos tin un team di Subway, nos tin ya hopi teamnan di kompania. Esei nos ta haya great. E aña aki nos ta wak hopi mas kompania ku a registrá komo grupo. I esei tambe ta ta hopi nice pa wak. Esei ta parti importante ku kompanianan ta sera nan grupo anto partisipá na eventonan, no? Si no ta un ta motiva otro. Semper nos ta wak nos hopi famia, pero awor aki tambe nos ta wak hopi kompania. Esei nos ta aplaudí tambe. E grupo di Challenge e aña aki a haña mas tempu pa nan train bon i tabata hopi motivá. Actually mi mester bisa ku mi ta hopi orguyoso di e djesun partisipantenan di e Aruba Bank Challenge di e aña aki. Nos a sera un team super fantástiko, ban pone asina, nan ta un team dediká, motivá, uní, nan tur ta motivá otro tur dia. Si un no por bin train, ban, ban tòg, ban halen mañan. Dus nan tabata sumamente dediká. Tambe sin lubidá e trainernan di To Be Fit ku tabata sinku trainer ku a dediká nuebe siman kompleto na e Challengers participantsnan di e aña aki. Nos a kombiná un biaha mas algun selebridat lokal ku personanan den komunidat pa asina nos por demostrá na komunidat ku no ta importá kon drùk bo schedule ta, Semper bo por hasi tempu pa bo mes, pa bo biba un bida mas saludabel. Dus mi ta kere awe un biaha mas, meskos ku aña pasá, nos a demostrá ku e ta posibel. I e aña aki e challenge a ta nuebe siman, aña pasá ta tres. Dus nos a hasié mas largo pa nan por tin un training mas intensivo i nan por ta mihó prepará awe. Awe nan ta koriendo ku nan shirt blou, mañan nan ta koriendo ku nan shirt kòrá, otro mañan preto i e último dia ku nan shirt shinishi. Pa asina komunidat por wak nan resaltá den tur e multitut di hende den Neon Hill. Dus mi mester bisa nos ta hopi kontento ku nan partisipashon, nos ta spera ku nan sigui asina. Nan a kuminsá un lifestyle diferente i kompletamente diferente. Boso kolega mes Ronnie e tin bariga mas, e no tin bariga mas, e bariga ta plat. Ke men Ronnie ta un di e kasonan ku bo ta ripará di biaha ku ku ta tin un kambio drástiko. Tin diferente otro. Tur eigenlijk bo ta wak ku tin tin un kambio den nan kurpa i i den e manera ku nan ta biba tambe. Dus nan ta hopi mas konsiente kiko bo ta kome. E distansia di promer dia tabata 6.2 kilometer. E promer koredor ku a yega finish ta Ronald Starry. Sí, vooral ja, na kuminsamentu e prome kuater kilometer tabata dushi, ta bai ariba abou, ariba abou. I e parti flat bin akinan bek, el a bai fácil? Sí, sí, sí. Eigenlijk prome ku kareda m'a bai warm up akinan pa pa wak kon e ultimo kilometer ta. A m'a wak ya, einan tin biento, bo ta wak e finish, esei ta dushi pa pa mira dilanti i i yega asina. Prome komo un koredó awe bo ta mira kuantu partisipante tin na un evento di kuater dia. Bo ta sinti tòg ku e pueblo ta apoyá e tipo di eventonan asina aki, no? Sí, sí, i no no solamente esei, e korementu, pero bo ta wak mas hende ku ku ta bezig ku kuminda saludabel pa pa henter un lifestyle mas, ya, mas saludabel, sí. Kos tan bunita. I bo ta bai tur kuater dia? Klaro, klaro, bo no por bo no por laga despues di un dia, no, esei no esei no por.